Mi dalele farie. Taze haleluya. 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 Atubara. Imana gusubizamo Yesu imbaraga. Nicyo cyatumye yihanganira imibabaro. Nicyo cyatumye yihanganira musaraba. Nicyo cyatumye yihanganira kariya gasuzuguro. Nicyo cyatumye Imana itoranya Dawidi mugira umwana. Ijambo rya mbere ngo nuko Dawidi ngo yagiraga umutima umenetse. Dawidi ngo yagiraga umutima umenetse. Ngo buri gihe ngo yagaza ahora yifuza kureba Imana. Ngo yagaza yifuza kureba amaso y'Imana. Ngo buri gihe ubuzima bwiwe ngo Dawidi yagaza yifuza kureba Imana. Oh yes. Umutima umenetse. Hereza izina ry'Ubwami. Amen. Amen. Dawidi ngo yari muguru. No, saluwe. Bagafata ikidarasi. Bagacura. Baragusuranga kukisa bw'Imana. Dawidi ngo yagacuranga ari banye. Abantu benshi baza bakunda gukoresha kuramya Imana bakanezerwa gusa kubera amaranga mutima. Kubera abantu baje benshi, kubera kofi yacuranza cyane, kubera musuhuke yaririmbye ngo amaranga mutima kazamuka bakanezerwa. Ariko Dawidi we uzi ko ari abantu baza banezerwa ngo kubera ikanisa ry'Imana. Dawidi ngo akafata kidarisi ngo agacuranga, ngo akamacuranga atitaye ko ari mu ishyamba, atitaye ko ari wenyine, ngo akamacuranga, ngo agahindukira akabwira icyo yari aragiye, ngo akamubwira ati ngo akababwira icyubahiro cy'Imana. Dawidi ngo agacuranga ngo agahindukirira ibiti mu kibira, ngo akababwira imbaraga z'Imana yiwe. Dawidi ngo akamanuka ngo agasanga amabuye, ngo akababwira ubwiza bw'Imana yiwe, ngo agasubira akamanuka ngo agasanga igiti gusa nta muntu, ngo akababwira icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Akababwira imbaraga z'Imana, akabwira ibiti, Hallelujah. akabwira amabuye. Imana turagushimiye. Izina ryawe Mwami Yesu gira neza. himbazwe. Duhimbarije ineza n'imbabazi zawe hora utugirira uko bukeye n'uko bwije. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo imbabazi zawe nizo zituma tudafungura. Waturinze wagize neza. Lofele paride la riele wanda wagize neza. kaimas. Kuturindira mu misozi no mu Osilele mihanda bandi itandukanye wagize malegari neza wanda Mana. shumeri. Wagize neza kuba uduhaye amateraniro meza. Iyo tuje mu materaniro tuba tuje Batubereye kuri twebwe. isabato Turagushima kuko uduhaye nziza. umugoroba mwiza wo kumva Bantu ijambo, wo b'imyiza kumvira we. kandi kukumva Mana. Ibihe Twiyegereje bihe. ubwiza bwawe n'imbaraga zawe. Turabizi kuko Watubereye wishe imbere yawe. Turabizi kuko isabato turi imbere yawe, nziza. ubwiza bwawe buri aha hantu. Ariko Bantu kandi Mana reka b'imyiza tukubwire we. ngo ubwo tugiye guhagarara tugiye kuvuga ijambo ryawe, tugiye kuvuga ijambo ryawe. Mila nk'abanyanza elo bakeya. farie Ariko de la kandi wanda. ni wowe ufite ijambo Asimeri de la ry'imitima karite y'abantu le bose. garere Ni wowe shumeri ufite lo. ijambo rishobora guhumuriza. Watubereye rishobora guhumura isabato imitima nziza ikira we. kandi igasubira mu mashimwe, Manu uri ikaguhumekera mwiza. mukagushima kandi ikavuga imbaraga Ibihe zawe. n'ibihe. Turakwiyegereje icyo bagambiriye mu buzima bwacu gikore, Watubereye icyo bagambiriye ubugoroba gikore, icyo bagambiriye mu mitima y'ubwoko bwawe nziza gikore, we. icyo bagambiriye muri kino gihugu no mu Manu uri rushengero mwiza. urikore Mana, ni mu izina rya Yesu tubisenze, amen. Amen. Mana ihimbazwe. Ihimbazwe Yesu. Abantu bagiye bagira umuco utandukanye, ariko guherekeza abashitsi ijambo ritaravugwa cyonza mbona Irango. Gabana guherekeza abantu tarakora icabazanye ijambo ritaravugwa, sinzi bivana nuko nukuranya Imana hano niko tuzatubikora. Nitura turashima Imana tugiriye neza uyu mugoroba mwiza, kaba duhaye amateraniro. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Amen. Ntarakurikizaho ibindi, reka nsabe musuhuke asome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ni igice cya 13 n'umurongo wa 36. Byakozwe n'intumwa igice cya 13 n'umurongo wa 36. Soma mu izina rya Yesu. Nakoreshi. cumi na gatatu kuri 36 bizakozwe n'intumwa.
Bibiliya iravuze ngo kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashirwa kuri ba sekuruza arabora. Amen. subiramo. Wanasifiwe. Hallelujah. Abantu ko murumva ijambo twoha Imana icubahiro ba sema haleluya. Hallelujah. Bibiliya iravuze ngo kuko Dawidi amaze gukora iby'Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashirwa kuri ba sekuruza arabora. Amen. Imana mashi. Turashima Imana se umwami wacu Yesu Kristo uduhaye umugoroba mwiza kuba turi mu materaniro nkaya. Abantu benshi babyifujije ntibabasha kubibona ariko twebwe Imana yagiriye neza ihimbazwe. Cyakabene ndashima Imana tugeze iminsi muri kino gihugu twahitiye kuri bari abakozi b'Imana shengero ryabo twashitse ahangaha kuva na gatatu ejo tuzakwiza icumweru hano ukuvuga ngo icumweru cyose turi mu maboko yabo batugiriye neza. Amen. Batugiriye neza. Hari byinshi bakoze tutovugira aha ariko turabizirikana kandi biri ni binini kundi bayimitima yacu kubera iminsi twabanye neza kandi batwakiriye neza. Niyo mpamvu mwabonye bararushe kuriya n'umuruho gusa natwe niko bimeze ariko bihanganye baje komeza tubane namwe. Ndabashimiye ababyeyi beza. Uriya ni umudamu wa Revera mukuru muramuzi ni kina mama nibo badutumiye mu giterane twari turimo. Turashimira Imana yatugiriye neza ikaduhereza igiterane cyiza. Imana ibaha. Turi kumwe n'abagaragu b'Imana, turi kumwe na Musuhuke, turi kumwe na Kofi. Imana ibaha umugisha ni ukuri bararusha ariko Imana ihabwa icubahiro ko tuzadukorera Imana kubera dufite imbaraga. Amen. Hallelujah. Tuzadukorera Imana kubera tubishoboye. Tuzatubikora kubera icubahiro cy'Imana kandi turabizi neza kuko tuzadushobejwe n'ijambo ry'Imana n'imbaraga z'Imana. Semeni haleluya. Amen. Imana ibaha umugisha rero. Kindi ndashimira Imana ku buyobozi bw'iri shengero Revera w'iri torero. Duherukanye kera cyane na byaranejeje kandi byaranshimishije. Twatandukanye atarahabwa inshingano azo kuyobora umurimo w'Imana ariko twahuye ari umurevera kandi gikomeye nuko yatwizeye akadutumira mu ishengero ryiwe. Semeni haleluya. Haleluya. Hari ubutayu bwinshi yagiye acamo biba byaramwibagije intego y'urugendo umurimo w'Imana. Abo mpaye mbona bamwe nkabona nabibagiwe ariko nkabona ndabazi. Nshimira Imana kuko nongeye kubabona. Abanzi n'abatanzi ndashimira Imana kuko tubonanye cyane cyane nyine abo twabanye mu murimo w'Imana ndabishimiye. Muramije Imana neza. Amen. Imana ibaha umugisha. Hazaba abantu hariho umuvuga butumwa aza kunda hari ibintu bijanye umuvuga butumwa n'umuririmbyi n'umucuranzi n'abayumbe bakomeza kumuhudumia hasi n'abayobozi. Cyo kintu kiza kijana siko mwebwe muza mubona. Tazi haleluya. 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 Ndio. Amen. Amen. Muvuga butumwa hari ibintu bijane bizaba zuzuzanya. Uriya mugabo yanezerewe namuvuga ngo se niki cyatumye utaza ngo tubane mu materaniro. Hariho abantu bagira amaraso y'igitaramo. Mwebwe siko muza mubona. Hariho abantu bagira amaraso y'igitaramo. Mwanezerewe kare. Naje ikintu ntagira iyo ngeze mu materaniro. Kuko nyene ndi umushitsi ndi umuvuga butumwa noneho umuntu akabanza kihesha kanyabugabo. Umuntu nusara amateraniro ataratangira umuvuga butumwa umushitsi barama bagucisha mu ijisho bavuga ati wenda ariko ikintu nza numva kitonorohera no kubanza gushika mu materaniro ngo banze wifate. Semeni haleluya. Amen. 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 Haleluya. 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 Mufate mikrofone ni kwiza bayimba bakasana. Hari jambo nzambwira abantu to baking. Hari jambo nzambwira abantu nugera igihe ukabona barakwizaye baragutumiye kumuvuga butumwa cyangwa nk'umuririmbyi cyangwa nk'umucuranzi tukagira ngo none nuko bishoboye
oya tukagira ngo none ko bishoboye ibintu bitatu gusa umutima wawe Hallelujah. ko murumva cyangwa mikrofone kiravuga nawe ngo turumva kabisa ibintu bitatu Hallelujah. Imana yampishuriye iyo ubonye abantu barakwizeye baragutumiye ijambo rya mbere Imana ibishatse kugira ngo ikwigishe amen Amen. baza bagutumira bamara bakaguhereza tembe ya tembe wenda si yo wari ufite mu bugingo bwawe no mu mutima wawe ukagira umwanya wo kurisengera ukagira umwanya wo kurisoma kujya wawe urisengera n'ukuntu wawe urisoma kujya Imana iba yayikwigisha Yego. Hallelujah. Hallelujah. Kujya Imana iba yayikwigisha ukagira ngo nani bagutumiye ngo kubera ubishoboye aya Imana iba yaguhamagaye izi kwigisha ijambo rya kabiri Imana iba bagutumiye kugira ngo Imana igushemo igucishamo ijambo uri umunyantegeke uri umunyembaraga ariko Imana ikagucishamo ijambo kugira ngo yigishe ubwoko bwawe taze haleluya we haleluya Hallelujah. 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 ijambo rya gatatu ni ukugira ngo abayumbe n'abavuga butumwa n'abashumba abantu bose bagihagaze neza kugira ngo niduhura twasanye Yego. siko bimeze Yego. kwe duhura gutya twama twasanye mwamubonekera ko mwana Hey! Hallelujah. mureke dutange haleluya kwe aho Turi hano man. twumva Imana gusa kwe amen Hallelujah. mubonye kera ko tunezerewe ndaravuga na teme y'igitaramo itanga ijambo tugiye kuganira uyu mwanya ijambo Imana yashize ku mutima wawe donner la parité les ni gars ijambo rivuga ngo gukoresha igihe cyawe neza amen gukoresha igihe cyawe neza pana kugikoresha neza ushaka amafaranga gusa oya apana kugikoresha neza wubaka amazu gusa kwe apana kugikoresha neza ufite dosi oya utegereje kuja muri Amerika apana kugikoresha neza ukenera kubyara abana benshi kugikora ibyo ni byiza nta mategeko abihana ariko gukoresha igihe cyawe neza ukorera Imana amen iyo koresha igihe cyawe neza ukorera Imana semeni haleluya Hallelujah. koresha igihe cyawe neza Imana isi kubahe abantu bose bubashwe muri kino gihe ni abamenye gukorera igihe cyabo neza kwe kandi bagikorera mu Imana semeni haleluya Hallelujah. mu buzima bw'umuntu umuntu arema hariho ibice bitatu hariho ibihe bitatu umuntu agira igihe cya mbere ni igihe Imana yatakereje kurema nyabitanga irema musuhuke irema n'abandi mwese muri aha ngaha abagaragu b'Imana Imana mu ijuru muri rimwe yaririmbye aravuga ngo Imana imaze kurema ibintu byose ngo ibona kuko bidahagije ikenera kurema umwana w'umuntu kandi umwana w'umuntu nta kindi yamuremeye ngo ni ukugira ngo yihimbaze gusa asiri daiwa elonda uzi ikintu Imana yakoze cyane gikomeye nuko Imana yamaze kurema ibintu byose kandi biremera mu gaciro kayo ibiremera no mu bwiza bwayo ariko yamavuga ngo ikintu ntararema ni umwana w'umuntu kandi sinzarema umwana w'umuntu ngo mureme nk'inyamaswa sinzarema umwana w'umuntu ngo mugire nk'ikiyoni sinzarema umwana w'umuntu ngo murigire nk'ikindi kintu yamuvuga ngo zarema umwana w'umuntu ngo kandi uwo mwana w'umuntu ngo azagira ishusho yaje iyo turi ishusho y'Imana Ndio. tanze haleluya we Hallelujah. Amen. zarema umuntu zarema umuntu nimara muheza ishusho yaje muheza ishusho yaje amen irema umwana w'umuntu imuhereza ingingo
uko nyine meza nukumeze muririmbyi w'igiswahili yaravuze aravuga ngo Mungu wetu ni wa ajabu ngo unajitambua wewe mwenyewe Kiswahili chacho kasinkini Mungu wetu wa ajabu Mungu wetu wa ajabu Ajabu wetu wa ajabu Ajabu jitazame mwenyewe Hallelujah Yo. Imana ihimbaze Hallelujah. Imana iri mu muntu yamikugura uko nyine umeze iguhinga ingo zose uko zimeze uko nyine umeze ngo uzubanza gwitekerezaho urebe uko Imana yakuremye ntaho tuzaza turebera Imana tuza tuyirebera kure uko no kureba gucyo nkamambona Imana siko Yego Nyawa Hallelujah Alima faride lari no kureba gucyo nkamambona Imana wavuga gucyo nkumva Imana Yego timba gucyo nkumva Imana uzurebera Imana muri mwene so Nivyo nta handi Imana izisha kugira ngo kwiyerekere izakwiyerekera muri mugenzi wawe muri kumwe Yego Imana izidusaba kugira ngo tugire urukundo Yego mugenzi wacu Yego mwene so Yego Lovele faride lari Imana iraturema mugihe cyayo yonyine mu mwana w'umuntu kugira ngo ayihimbaze ijambo rya kabiri samani hallelujah Hallelujah ijambo rya kabiri gihe cya kabiri ni igihe umwana w'umuntu amaze kuremwa muririmbyi yaririmbye aravuga ngo mama n'ababyeyi baje bataraba ngo Imana iyo yari yaramaze kundema ngo Imana iyo yari yaramaze kundema ababyeyi baje bataraba ngo kera Imana iyo yari kera muri gahunda y'Imana iyo yari yarandema igihe cya kabiri ngo nuko kurema wamara ukaba umuntu muzima ukavuka igihe cya kabiri igihe cya gatatu ngo ni igihe Imana yaguhaye ubwenge n'imbaraga n'ibitekerezo bizima itarakugize kidebi itarakugize umuntu w'umusazi iguhereza ubwenge guhereza imbaraga ukaguhereza ubwenge ugati ukitekereza ugatekereza n'Imana ngo ni igihe umuntu aba yavuse akaba umuntu muzima akagira imyaka agakura akagwiza ubwenge akagwiza imbaraga akagwiza imirimo kandi muri cya gatatu ngo niho umuntu azabasha guteguriza igihe ciwe cyo mu busaza kibyo bakigeze Ndio Hallelujah muri iyi myaka 12 15 kuzamuka utarageza mu myaka 70 cyangwa 60 cyangwa 90 muri iyo myaka iri hagati ngo nico gihe wowe wenyine uzobasha guteguza igihe cyawe neza Elongeza wini delari Amen igihe cyakane ngo ni igihe uzobushaje nuteguza igihe cyawe neza bizaguhesha gusaza neza Hallelujah nuteguza igihe cyawe neza bizaguhesha gusaza neza Isabato nziza Amen Amina wabura nyine muri iyi myaka mumeze ba papa na ba kaka na ba dada bana banje b'abahungu n'abakobwa wabona nyine kuko mumeze muri urubyiruko iki ni gihe nico gihe cyiza cyo guteguza ubusaza bwacu Amen Amen iki nyine nico gihe cyiza cyo guteguza igihe cyacu neza dole faride la ndamukaza mugira ngo igihe cyiza no kwambara ubusa no gukora ibintu na Bibiliya na biri oya muzamugira ngo ubusirimu no kwambara ubusa ninde wababasha kuko ubusirimu ari bwo kwambara ubusa umusirimu wa mbere mwisi ni uwambaye akwikwiza Amen Hallelujah wambara mwisi kizakubwira ko umuntu ari umusirimu ni ukwambara akwikwiza kweli umusirimu wa mbere mwisi Imana izubaha n'abantu bakamwubaha n'abana bibo bakamwubaha n'igihe kiba kikazagira agaciro ni umuntu wamenye kwikwiza nawe umusirimu kwiyambika ubusa n'uburi umusirimu ni mu gukora ibintu byavuye kuri tope ibintu byashaje ke nzaba experience nigute muzamuvuga mu cyongereza none faride kugira ngo nibigezweho ni ukwambara neza ibigezweho no gukoresha igihe cyawe nibyo bigezweho cyangwa ibyo byarashaje nibyakera taze hallelujah Hallelujah watubereye isabato nziza hano uri mwiza ibihe Bibiri ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Yesu niwe wa mbere wamenye gukoresha igihe ciwe neza kweli apana tubirebera mu bantu
pana turebera kuri ba data na ba mama. Yesu umwana w'Imana niwe wamenye gukoresha igihe ciwe neza. Yesu ngo yaraje amaze kuvuka mu nda ya Mariya. Turirimbira ngo yewe Mariya we umebarikiwa na Bwana. Musu turirimbira papa. Ewe Maria umebarikiwa na Bwana. Ewe Maria. Ewe Maria. Wina papa. Umebarikiwa na Bwana. Ewe Maria. Ni zawadi toka kwa Mungu. Mesia, tumepewa kitoto kisha ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme. Ni zawadi toka kwa Mungu. Mesia, tumepewa kitoto kisha ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake. Yesu aravuka avukira mu nda ya Mariya. Umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa. Amara kuvuka arakura akwiza imbaraga n'ubwenge. Akoresha igihe ciwe neza. Mbere ijambo ry'Imana zatubwira ngo Yesu muri iyo mirimo Yesu yakoze ngo yazamutse ku musozi agiye guhudumira. Semani haleluya. Haleluya. Muntu watangije igikorwa cyambara cyo guse na Yesu yarasenze. Yesu aho yageze agasenga akaja mu butayu akamara iminsi 70. Wabona iki kirimo gutuma udakoresha igihe cyawe neza gusenga. Ahananije Yesu. Legerese. Akaja mu butayu. Baba. Ahananije Yesu. Yesu bagiye mu butayu. Ari banyine bibiri ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Yesu agiye ku musozi. Ngo yazamukanye n'abigishwa be. Arazamukana bose ngo agera ku musozi. Barare kumwe n'ishuti ziwe Ya. Haleluya. Parte. Ngo agera hari. Silaga. Barabasiga. Ngo aramubwira ati mwigumira. Ngo arazamuka wenyine. Ngo agenda ahantu. Ngo wofate ibuye ukahatera. Ntumwasiba ngo zirasigara. Ngo zimara gusigara Yesu ngo aragenda arahudumiye. Aje gusenga yakoresheje igihe kiwe neza. Arahudumiye arasanga Yesu yarasenza we. Yabaye mu buzima bw'umuntu. Ab'umuntu. Ab'umwana w'umuntu. Arasenga. Ngo akagaruka. Hari ibintu bitatu Yesu yakoze. Ngo yasize intumwa ziwe. Ngo arazamuka. Ijambo rya mbere kintu yakoze. Ngo Yesu yabaye wenyine. Amen. Muri nimzare aravuga ngo intumwa zarakoze sani zamuzinitswe. Ngo ariko data ngo nubona ko mzibagiwe. Ngo Yesu zanibutse. Aravuga ngo byabzuya ngo babize kubwaje. Byabzuya byawe babize kubwaje. Byabzuya byawe. Babize kubwaje we. Zawe kushaka. Ubwo bari mu bitunije. Yesu ngo yabaye wenyine. Intumwa ngo zisani zamuzinitswe. Ari wenyine. Jambo rya kabiri yakoze ngo Yesu yasaza wenyine. Yesu yasaza wenyine ngo kagaruka ngo agasanga intumwa ziwe ngo akababwira ati papa asuku ko ni gute mumeze. Musizira mwebwe mufite umwanya wo gusinzira. Mwebwe mufite umwanya wo gusinzira. Yaba mwari muzi igikombe kiri imbere yaje. Tumwe kwihangana ngo mube maso dufatikanye na umwanya muto yadusigaranye. Ngo bakama bamusubiza ati data we imitima irabikeneye ariko imibiri byase. Yesu mamaze gusanga ari wenyine. Barerekwa ijuru ry'Imana rirakingu. Barerekwa ngo marakwereka ngo yereka cya gikombe cyari kumushiza imbere. Gikombe we Yesu ngo agokira bukwe. Ngo agira ubwoba. Ngo aravuze ati data we ibi ni ibiki. Arambwira ngo ni dalele fariye. Tanze haleluya. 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 Atubara. Imana gusubiza ngo Yesu mbaraga. Nicyo cyatumye yihanganira imibabaro. Nicyo cyatumye yihanganira musaraba. Nicyo cyatumye yihanganira kariya gasuzuguro. Nicyo cyatumye yihanganira nabiriya. Nuko yabaye mu mwanya. Nuko yamenye gukoresha igihe cye agera ku Imana yamuteganyije.
Hallelujah. Semeni hallelujah. Amen. Semeni hallelujah. Hallelujah. Amen. Bibiri jambo ry'Imana yatubwiye ngo Dawidi ngo amaze gukorera Imana mu gihe cye ya mirimo yose nta mwanya dufite gutonda ariko Dawidi yangizaho uburemere budasanzwe muri kino gitera. Yangizaho uburemere budasanzwe muri kino gitera. Dawidi bikintu Imana yamukundiye ibintu bibiri gusa byatumye ngo Imana itoranya Dawidi mugira umwana. Ijambo rya mbere ngo nuko Dawidi ngo yagiraga umutima umenetse. Dawidi ngo yagiraga umutima umenetse ngo buri gihe ngo yagaza ahora yifuza kureba Imana, ngo yagaza yifuza kureba amaso y'Imana, ngo buri gihe ubuzima bwiwe ngo Dawidi yagaza yifuza kureba Imana. Yes. Umutima umenetse ngo n'igihe Dawidi yacumuye ngo akamenya ko yacumuye. N'igihe Dawidi yaguye mu cyaha ngo akamenya ko yaguye mu cyaha, akongera agasaba Imana imbabazi, Imana ikamutabara. Irindi jambo rya kabiri ryatumye Dawidi aba umwana ngo nuko mu buzima bwiwe yabaye mu kuramya no guhimbaza. Ubuzima bwa Dawidi niwe wa mbere wagize wakoze igikorwa cya mbere cyo kuramya Imana. Dawidi ngo akiriyo mu ishamba, iyo mu ishamba ngo aragira intama zase, ngo yakoze ibintu bibiri Dawidi yakoze cyatumye Imana imureba, cyatumye Dawidi akora igikorwa ngo gikora ku mutima w'Imana. Amukuraho izina ry'ubushumba, amuhereza izina ry'ubwami. Amen. Amen. Dawidi ngo yari ari muguru ngo agafata ikidarasi ngo agacuranga aragusuranga ku bwise bw'Imana. Dawidi ngo agacuranga ari wenyine. Abantu benshi baza bakunda gukoresha kuramya Imana bakanezerwa gusa kubera amarangamutima, kubera abantu baje benshi, kubera kofi yacuranza cyane, kubera musuhuke yaririmbye ngo amarangamutima akazamuka bakanezerwa. Ariko Dawidi we uzi ko hari abantu baza banezerwa ngo kubera ikanisa ryuzuye. Oya uziga no kuba mu byishimo by'Imana uri wenyine. Dawidi ngo amaba mu buzima bwo kuramya Imana gusa, ariko ejo hari igitaramo cyo kuramya Imana. Tuzavuga kuramya Imana. Uzaza twumva Imana, twumva imbaraga ziba mu kuramya no guhimbaza. Dawidi ngo akafata kidarisi ngo agacuranga, ngo akamacuranga atitaye ko ari mu ishyamba, atitaye ko ari wenyine, ngo akamacuranga ngo agahindukira akabwira icyo yari aragiye ngo akababwira ati ngo akababwira icyubahiro cy'Imana. Dawidi ngo agacuranga ngo agahindukirira ibiti mu kibira ngo akababwira imbaraga z'Imana yiwe. Dawidi ngo akamanuka ngo agasanga amabuye ngo akababwira ubwiza bw'Imana yiwe, ngo agasubira akamanuka ngo agasanga igiti gusa nta muntu, ngo akababwira icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Akababwira imbaraga z'Imana, akabwira ibiti, Hallelujah. akabwira amabuye. Hallelujah. Akamanuka akagenda avuga icyubahiro cy'Imana yiwe, icyubahiro cy'Imana yiwe, akavuga icy'Imana, icyubahiro cy'Imana yiwe, akavuga gukomera kw'Imana yiwe, akavuga imbaraga z'Imana yiwe. Dawidi ngo aracuranga aba mu mbaraga zo kuramya no guhimbaza. Ngo buce Dawidi imukuraho izina ryo kuba umushumba, imuhereza izina ryo kuba umwami kubera gucuranga gusa. Hallelujah. Dawidi ngo aracuranga, Imana iramwumva, Imana imuhindurira amateka. Semeni hallelujah. Hallelujah. Semeni hallelujah. Hallelujah. Dawidi akorera Imana mu gihe cye. Bibiliya yavuze ngo Dawidi amaze gukorera Imana mu gihe cye, icyo Imana yamuhaye mu gihe cye, davara yamuhaye mu gihe cye, rekomandasiyo Imana yamuhaye kumukorera mu gihe cye, Dawidi ngo abirangize ngo araryama arasinzira. Hallelujah. Dawidi araryama arasinzira. Zabwira abantu ngo igihe Imana yampaye imirimo yo kuyikorera mu isi, nirirangiza Imana ikampamagara muzaze ku kiriyo, ariko nimushika timukavuga ngo se nyabitanga ngo yishwe niki. Oya ngo se yavuze, ngo se yagize gute, ngo se niki kimwishe. Nzambivuga iri iwacu ntuye ntibakazana amazima ngo se nyabitanga nibyo bazatarame gusa. Hallelujah. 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 Bazatarame gusa. Hallelujah. Hey.
Semani haleluya. Hallelujah. Hari umugisha iyo twakora Imana mu gihe cyacu neza. Iyo twahagaze mu gihe cyacu neza. Iyo twamenye gukorera Imana imyaka yacu tukayipanga neza, tukabiteguza. Karibu we yaravuze ati kuva nshaje, kuva ntangiye gukorera Imana, none ndinze sasa. Imbaraga natangizanyije. Amen. Amen. Imbaraga natangizanyije. Hallelujah. Ubu nizo ngifite. Hallelujah. Ngifite. Umuntu bakorera Imana neza mu gihe cye. Taza avuga ngo narashaje, yago gusaza kurahana. Ariko kandi uza wumva Imana. Hallelujah. Nawe uza wumva Imana. Nyungu duhabwa iyo twakora Imana neza. Ibyo tugeraho, ibyo twunguka. Iyo twakora Imana neza, igihe cyacu twagikorera Imana neza. Ijambo rya mbere ngo tuza tugura umugisha. Duhabwa umugisha, tugira umugisha uvuye ku Mana. Amen. Iyo twakoreye Imana yacu neza, Imana ngo iziduhe umugisha. Muri ibi byaravuga ngo twahawe umugisha n'Imana nyiraho, ngo kandi tibishoboka kwiko Imana yawudukura. Iyo twakoreye Imana neza, Imana iziduhe umugisha. Kandi uwo mugisha tuzumarwa n'ibihe. Tuzumarwa n'ibihe. Hallelujah. Tuzumarwa n'intambara. Tuzumarwa ngo abantu bagututse. Tuzumarwa ngo Hallelujah. bavuyemo. Tuzumarwa ngo bafushije. Hallelujah. Imana iziduhesha umugisha. Kandi uwo mugisha nubwo twofa. Uwo mugisha ngo uzukuri. Ukabakarande. Umugisha w'Imana. Tuzusaza n'ukuri kw'Imana. Umugisha w'Imana tuzusaza. Ngo uzumanuka ukagera ku bana bacu. Ukagera ku buzukuru. Ukamanuka ukagera no ku buzukuru. Lela faride. Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo Dawidi ngo yibutse neza Yonatani yamugiriye ngo bituma atisha Mefibosheti wavuye mu nda ya yuriya mugabo w'inshuti yiwe ngo yamavuga ngo sinzamwisha. Ineza Yonatani yangiriye Aho. sinzishura ubuzarogwe. Yonatani bibiri ijambo ry'Imana zaravuga ngo yasize uriya muhungu we Mefibosheti kandi ngo yari ikimuga. Irode bariyo mwitongo ry'abasekuruza abantu bose barashize. Hallelujah. Kubera ineza ya Yonatani Imana yibuka Mefibosheti ari ikimuga. Bibiri ijambo ry'Imana ryaravuze ngo umwami Dawidi amaze kumuhamagara ngo aramubwira ati databuja njyewe nkande wagera mu rugo rw'umwami jewe umaze nk'itumbi y'imbwa. Siko Bibiri ivuga. Yarameze nk'itumbi y'imbwa. Jewe umaze nk'itumbi y'imbwa. Jewe nogera mu rugo rw'umwami gute. Dawidi ngo yamubwira ngo kubera ineza Yesu. Zabana nawe. Apana kubana nawe. Apana kuba mu rugo rwaje gusa. Tuzasangira nawe ku meza. Amen. Aze haleluya. Haleluya. Nasa y'umuntu ni mutara gukunda. Ukora nasa. Ejo ukazayisanga imbere. Yego. Umugisha. Kwe. Yonatani wamenye gukorera Imana neza, wamenye gukoresha igihe cyiwe neza. Kugeza ku mwana wiwe wari umeze nk'intumbi y'imbwa. Aje mu rugo rw'umwami. Ijambo rya kabiri. Samani haleluya. Hallelujah. Ijambo rya kabiri iyo twakoreye Imana mu gihe cyacu neza ngo tugira agaciro. Tugira icyubahiro. Yesu yaravuze ngo unkorera. Ngo data azamuhesha icyubahiro. Amen. Ngo tugira agaciro mu isi. Nomele faride. Hallelujah. Turaba agaciro nuko tutabizi. Hallelujah. Uzamera ngo kunkurikira ngo nukubanza kamera kukorera umusaraba kandi ngo nubikorera umusaraba ukankorera takindi data azakwitura wazaguhesha icyubahiro. Turimo kubana umwana mutoya Imana yamutamise guki cyubahiro yakoreye Imana mu gihe cyiwe neza. Umwana mutoya azaze abantu bose bagahaguruka bakamwubaha. Wamenye gukorera Imana neza, wakumenye gukoresha igihe cyiwe neza. Ntibiza bireba ngo ufite imyaka myinshi. Uzareba umwana mutoya aza yubahwa kurusha abakuru be. Zose biremera. Bibiri zitubwira ba Yosefu. Amen. Abana banyuma. Lovela. Reka tubwira ba Dawidi abana banyuma. Kwe. Ngo bagera hano. Yosefu. Mwegeza hadi ngo kamajyamba gutya ngo karota. Amen.
Hallelujah. reka mureke imana ngo ize duhesha agaciro nimushaka agaciro nimushaka kugira icyubahiro nimushaka kugira ubwiza nimushaka kugira ubwiza nimushaka ko imyaka yawe utazapfana nimushaka ko ubusaza bwawe n'ubukecuru butazagira agaciro koresha igihe cyawe neza nimushaka kuzagera ahantu mu rwego wumva imanira aje munini arakubwira abantu bambabwira yabiwacu twari ko tuganira twari ko dusenga ndababwira ngo mureke dusenge kugeza ahantu tugera mu rwego atari kuvuga ngo umugabo waje gusa ngo shimishwe n'umugabo waje cyangwa ngo ngera mu rwego ruvuga ngo uriya mugore w'abasama ko barugumura ngo bavuge ngo uriya mubyi ngo uriya mugore ngo twashatse neza tugera mu dutambuke muri urwo rwego tugera mu rwego ngo kurenga k'umuryango dushima tugera mu rwego ngo kurenga ko abagabo bacu badushima tugera mu rwego ko abana bacu badushima tugera mu rwego ko abavandimwe badushima ariko tugera mu rwego ko tuba abagore bameze uko Imana ishaka. Hallelujah. Ugera mu rwego utakivuga ngo mwana naka ngo ufite agaciro ugera mu rwego rwo kugera mu gihe Imana ikubaha Imana kwiratana tugera mu rwego tutagishimisha abagabo bacu gusa tugera mu rwego rwo kunezeza Imana tugera mu rwego rwo kumenya uko Imana ishaka tugera mu rwego rwo kuba ubuzima bwacu tuba uko Imana ishaka Juruwe tegeka byose biremera ijambo rikurikira ngo iyo twamenya gukoresha igihe cyacu neza ngo dusiga amateka meza urazi kuko umuntu yamenya gukoresha igihe cyiwe neza ese hano mwahise mihango utawala bakama bavuga ngo revera yo mu mihango nimba ari mihango nimba ari hehe naho ngo wa mwana w'umukobwa w'ubuhanga bagaza basigara bakwitirira kariti kubera gukoresha igihe cyawe neza nove nyawa nyanukuri bagaza basigara bakwitirira ngo ba muntu wo kwanaka bakaza bakwitirira ishuri cyo dusiga amateka meza dusiga amateka tugera hano tuzasiga amateka meza dusiga amateka mu miryango yacu dusiga amateka mu bana bacu dusiga amateka mu gihugu dusiga amateka mu bwoko dore kase ngo nta kindi yakoze tuyaririmbye ariko yaramije Imana kubera gusona gusa amakamba dore kase umugore wabanye nta faranga yari afite ariko ngo yamakora igikorwa cyo kuramya Imana gusa ngo no gusonera abagore b'abapfakazi ugera ahantu dore kasi yaremze aragora arapfa Imana iramuzura kubera igikorwa gusa kugera gusona amakanzu gusa apana kuba kamazu apana kuba president apana kuba mama president apana kuba gusona amakanzu gusa uwo mugore asiga amateka yandikwa muri Bibiliya arandikwa kubera gusona gusa amakanzu dusiga amateka turi no Yesu dusiga amateka mu gihugu abuzukuru bacu abuzukuru baza bavuga ngo sogokuru yarataramye ngo mama yarataramye we mama yarataramye hari ijambo naribwima mukareve muhungu waje mukuru yambwiye ngo mama yambwiye ijambo nuko nari mu bantu ariko nari ngiye kurira yanyandikiye message merci ambwira ijambo kuva mbayeho niho yambwiye iryo jambo reka ndavuga mu gihugu mutagira ngo nirinde yambwiye ngo mama ngo felicitation ngo natuye shimishe mwana waje wifura natuye shimishe watwubahisha kantange haleluya uwo mama wageze ku gishani ngo abana biwe bakavuga ngo mama ni umunyamugisha bakamwita amazina mama ni umunyamugisha we mama ni umunyamugisha
asiga amateka Hallelujah. ubu nyine aba nubwo nova ukuri ko Imana ndabizi ko abana baje ntibapfa nabi iminsi mikeya gusa nataramiye Imana abana baje ntibapfa nabi mwana waje uzapfa nabi mfite umuryango nashatswe abasama tubona ngo kurera abana baje n'abafatikanyije na banyirarume namwe mwese inshuti mwebwe twataramanye mwondekera abana gute Hallelujah. Hallelujah. abayumba muri mukubana abagore muri mukubana bari mu gukwinuka batagwaye abasore muri mukubana bari mu gukwinuka batarwaye basore bari mu kugwara amavese umwana w'imyaka 2 ufite abana b'imyaka 2 agafa uri mu kugira ngo bawukiriho wamurushije iki Tacho kabisa. bandi bana b'abakobwa b'imige bari mu gufa ababyeyi bakomeye mu miryango no mu guhiba bari mu gufa tantwari ziri muri mukubana bari mu gufa bagasiga abana kwa uwanja muri mukubana mwabwo kumurikiriho mubarushike Hallelujah. kubera iminsi yawe wonyisha nabi kubera iki uyu byajije umusaruro bana bawe bakazagira amasera bana bawe bakazagira umugisha solele taima delarielo Hallelujah. manakora ubushake twageze aha ngaha abantu bane mu cyumweru kimwe kubera ko batokoresha iyo minsi mike usigara Gerardine yarenze aravuga ngo iminsi yanjye asigara ngo ntabwo izapfa ubusa koraho papa koraho ikana Baba we levaelo taima Hallelujah. bizaduheza kubona ubugingo bizaduheza ko bizaduhesha ubugingo buhoraho kubona ubugingo buhoraho tuzohemba ubugingo buhoraho bizaduhesha kuba mu bugingo buhoraho mu gitaramo cy'iteka ryose tebenidas kubona ubugingo wa mu gitaramo cy'abana b'Imana turakora Imana igihe isabato nziza tuzabona ubugingo ikindi ngo biduhesha gukizwa ugakizwa ukongera ukezwa kwihana ntibihagije kwihana ukarekeraho ntibihagije ariko ngo ni ugukizwa ngo ugasubira ugahora mu buzima bwo kwezwa ugahora mu buzima bwo kwezwa kwika mu buzima bwo kwezwa ngo twinjire mu bundi ijambo ry'Imana rituganze amen amen Silaba.
Yesu. Repeta. Hallelujah. Prima. Prima. Caritera. No! Prima. Caritera. Prima. Caritera. Yeah! Prima. Caritera. Care, prepara